This is DJ Dibul. Mwambie tena ni mbaya. Mwambie weka mawe. Weka mawe. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Munajua Baba Shiko? Huyu DJ Dibul. Munamjua huyu? DJ Dibul. Baba Shiko.
Na mimi munanijua, naitwa nani? Kaspa mwenyewe, na hapa ndiyo nyumbani, sawa? Na sisi ndio ndirenda kurehe muthoni wa Kiruba. Nĩ mwĩharĩirie ngũrehere Waitha Kawajiri? Nĩ wĩharĩirie ngũrehere Devi Kamoko? Nĩ wĩharĩirie? Maya andũ Gĩkũndĩ mwendete ta mbomu, mũrĩ andũ a bata mũno. Ngai amwende na mũtũrie. Rĩrĩa tũine kĩgoco gĩkĩ twĩ hamwe, tũnengerio nĩ DJ Dibul. Wapi kelele? Nipe makofi ya Yesu hivi. Nipe makofi. Nipe makofi. Nipe makofi. Hey, hey, hey. 1, 2, 3, 4. Ella iglesia Mungai. Que goza moda mami. Yo le hago para que te. A ver cómo kaini tudona ndendaga muno getagwo Lucy. Lucy ucio weithire amenya wendo wake mucungo ũrĩa ũrona harĩa uhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ. Kila mtu sema Lucy. Lucy ucio weithire kwani nyinyi wote mnaitwa Lucy na mnajua baba Shiko ako na hiyo ngoma, mnataka kuisikia? Wacha kwanza nione mapenzi ya DJ Dibul, weka juu. Baba Shiko sungore orona haria andu ena tu atwa Lucy uhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ na mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ucio etwo nĩ mũthuri amenya othe warĩ wa mũthuri.
You say, Osia, Itire. Ongeza sauti. Uolingo mimi maraya. Sauti. Amenya wendoke. Ote wali wa mundu. Nipo mwanyando bitu. Anaitwa Baba Shiko, wapi kelele? For the first time ndani ya Kikuyu, show your love for DJ Ibu. Nataka tuanguke pamoja, sawa? Waambia nango ukoneguo. Tosoke tuwena muko. Are you ready, Kikuyu? Let's go! Wiko! Wiko! One more time! Weka mikono juu! The sun is baby. At the end of the day. As did you like to just one kiss and I'll go. I need tears that go as did you like to I'll give you one day. Shikilia DJ. Tuendelee, tunaendelea. Tugicokereria ndirenda kuhoya andu aya mokite na njira njega mwena uyu haha ndi. Kanyamu gaka ni gacuma na ti very strong. Tunyihanyihe. Ndamuthaitha ndingienda gugatuika twakirumbo kire andu makihamba nduka-ini ya stage ya gacuma meni. Mugwire acoco ya methi. Aria ethi tondu hena andu ethi. Hatigwo andu anini muno ni ndamuthaitha ta anake ni ndamuthaitha na iretu anini ta mena jeans kega na turaka twa green sweet ukai ugo mwena mutigutindikwo arafu kirori kiria kihara iguru ni mugutuona ithuothe ndamuthaitha muno ungiona ngirugamia andikire no hokio runa wone muharurukite muno na ndingienda airitu eni tucoke ugo eni tuharũrũke ti aria methe ndirenda aria me iguru na ndamuthaitha muno please well done. Madu Agikuyu ni athikima. Kagamba korona wathike ta andu aya mangai. Kabomu. Eni ugo tucoke ugo tuikoroke tunyihe tu. Na hacoke hagie muborithi mukoroga mahari hatikambate andu. Riu we mwanake wina rendi na ngobia njega. Sweetheart. Aya mundu munini muno agukorwo iguru. Hamba kirori-ini giki giakwa gia action station utuonere ha iguru. We you are a young man. Na muiritu ungi wina magego ma thahabu haria. Uyu ni muiritu young. Okay, ogwo chini makota gutuonera haria please. Ndamuthaitha tondu tutingenda nduka ino imomoke. Ndiumbeto ya andu 100 tondu ni cuma ikacinanirirwo. Ndiumbeto ya andu anini muno ta kirori uria tutangihamba turi ingi. Ni macuka. Thank you.
Moke na habere. Over to you, sorry, over to you. Thank you so much, Baby Top, na karibu sana Kikuyu. Utukuenda atemula ingatea. Eki atea. Ke. Oh, sai. Anaba wena sai. Kasai yo ngove kanini. Katare kanini kada sake dinano. Sai dole waga. Tuambe tulie rwimbo ile tiguo. Watu sakaria mitambo ile tunywe sai. Mahega sai kanini. Kanini. Atuheka nini? Kana ekairato. Akenyera kana mwete kilo ya gogo. Tuheka sai kadeba. Ne ilaria sai na timasa. Hey, Baby T. Nasa yo dikenywa dei ka. Tatu kana nyira Baby T. Eni. Ni Baby T ile toro. Niki. Kesi ndio horo wa goko Gikuyu. Mwathani. Ndureke kwenda kinya Gikuyu ri. Kindu kia mbere ri. Niteni handu akuya kana itwanu. Haya. Hari atigire ri. Ngorire kanda ekuhuraga iratu. Mwathani. Yanjira no ihurire iratu. No kanda yo ri. Ndamunekera mbeca tondu ni andihirie ciringi 200 ri. Ndamune 200 maigana? Mathe meri. 200. Anjira akanjethera message. Tiga nä thimå yaku ndingä rä ndä roka njetereire 50 tugandä kati nakauma haha no ndä ragera heka ndeo nä ndingä tiga mbia ciakwa Gikuyu. Aca nä å gå cokerio nä na feel. Anjokerie nä andå akwa nä acokia tå mä å rä u ndingiuma gå kå itarä mbia ciakwa. Tuendelee. Wapi kelele ya Chef Kathemba? Nimewambia tuko na Baba Shiko, mnamjua? Huyo daragia microphone ni aragia hare. Ni mumoe. Nege Gikuyu, ta imagine ni shoni bure Gikuyu. Sema ni mbaya. Sema tena ni mbaya. Weka mawe. Weka mawe. Wacha nione top shot ya DJ Dibu, top shot. DJ Dibu. Unapiga fine, kila kitu yako msopa fine. Acha kustep kwa land fine. That thing, wine that thing, shake that thing. Ingisha romosa zungusha mwela. Shake that thing, wine that thing, shake that thing. Ingisha romosa zungusha. Watu shikilia DJ. Tuelai metaboni ya kamemeka ukambo igishia dita wega tha mugwanja na ndagika 23 aria methi othe handu ya roma mwagono wa Kabagara twegeko stage na riu nitugokora tukingira online Muthoni aka Baby T waingira kuria kwa Raha Premium Kameme FM official fan page on Facebook kuria kwa Stacy wa digital dada Sara waingira kuria kwa waithaka wa Jane waingira kwa DJ Dibul Raha Premium tuko live. Over to you Team Master tukiendaga. Gikuyu